Thank you. Thank you tumas, Deputy Prime Minister. Olsem yu wan strong supporter blong Labour Mobility Scheme, and same time yu lukaotem program ya. Sapos yu save tokbaot moa long saed blong program ya, mo taem yu stap long New Zealand, wanem olgeta feedback we yu karem long olgeta ni-Vanuatu we oli stap long we? Ol ni-Vans we oli stap long overseas, oli hapi oli stap. Sapos oli anxious blong bambae oli kambak. And gavman i setemdaon wan repatriation rod finis we Health Emergency Advisory Committee bae i apruvum finis, bambae olgeta oli stap kambak. Horticulture business blong New Zealand oli talem tangkiu tumas long gavman blong Vanuatu. From ol pipol blong Vanuatu oli go, oli sastenem ekonomi blong New Zealand. Mi talem ol pipol blong Pasifik, mi mitim tri state ministers long taem we mi go. Oli talem tangkiu long Vanuatu wetem ol Pacific Island. Bikos yumi representem the biggest number we yumi stap long we naoia. And ol pipol blong yumi, wan work ethos blong ol pipol blong yumi. Yu ron long ol vineyards ia long rod long Kolta i go, yu luk, hemi gat wan spectacle. Hemi mak blong workmanship blong ol ni-Vans blong yumi. Oli wok praod, fulap long ol farms ia, oli talem long mi se sapos i no ol wokman blong Vanuatu, mifala i klosdaon finis. So olgeta oli stap gud. Yumi nid blong kontiniu blong mentenem SWP. Mi save anaonsem naoia. Save anaonsem naoia se naoia olgeta oli kambak, oli askem se bambae yumi go long ol difren fil blong wok. Pe hemi moa bitim pe we blong narafala wok. Narafala pe ia hemi gud finis. Be naoia yumi go long ol difren levels nao. Blong yu save go overseas, yu karem mane blong yu. Remittance economy hemi wan bigfala plea blong ekonomi blong wol. Kantri olsem India. India hemi mekem 87 billion dollars long wan yia long remittance nomo. Ol workers blong yumi sanem mane i kambak, i helpem ekonomi blong yumi tu blong bambae hemi ron. Samoa long 1961 oli talem se bae evri man Samoa bae oli go, bae Samoa bambae i emti nomo, i stap i bus. So bae kasem tu. Tede remittance economy hemi givim Samoa hemi laef stap. So yumi enkarejem ol pipol blong yumi blong bambae oli go as much as possible. Bambae long June 29, 28, 29, bambae mi lidim tim blong Internal Affairs. Mifala i go, distaem gavman hemi tekova nao. Bae mifala i renegosietem evri terms mo conditions blong ol wok pipol blong Vanuatu. Blong bambae yu aot long Vanuatu distaem yu go, yu save wanem yu go from. Yu no go stap sek long we. Yu no gat wan man i rafem yu long we. So bae yumi protektem ol workers blong yumi as much as possible. And oli pem yu long stret mak we oli should pem yu from. So hemia bae mifala i mekem negotiation long 28, 29. Mifala i konektem wetem ol area administrators. Olgeta nao bae oli recruit, oli pas long visa, ol agents we bambae oli stap, oli mas mek yus long sistem we gavman bambae i setemap, bikos hemi setemap blong bambae hemi protektem welfare blong ni-Vans we taem oli stap overseas. Yumi gat difficulty blong, yumi gat sam social issues we i stap. Pastoral care we New Zealand gavman i stap provaedem wetem Australian gavman, olgeta nomo oli stap pemaot long bajet blong olgeta. And fulap taem oli pem ol pipol oli mekem pastoral care olsem long olgeta blong Vanuatu. Fulap blong olgeta oli no save weples Vanuatu i stap long hem. So yumi askem long gavman blong New Zealand long behalf blong Praem Minista blong yumi. And oli agri se basket blong mane we olgeta oli stap pem long pastoral services, oli save sanem i kam long basket blong famili blong Vanuatu. And bae yumi nao yumi enkarejem jif o pasta blong bambae i go stap wetem ol ples ya, blong i mekem sua se i dil wetem welfare blong ol workers we blong yumi stap. Be mi mas talem olsem Deputy Prime Minister, moa wan i Vanuatu. Evri fam we mi go long hem, mi wokbaot wetem praed long craftsmanship blong ol pipol blong Vanuatu. Yumi, olsem mi talem long fulap blong olgeta, yumi no bon blong yumi flae long, olsem yumi no karem ol digri blong yumi flae long roket, ol plen o wanem. Be taem i kam long graon, God hemi stap plantem ol digri ya insaed long ol pikinini blong yumi finis. Be taem we yumi wok, oli actually luk skil blong man Vanuatu. Tangkiu tumas, Deputy Prime Minister. So wetem recent announcing we hemi kamaot long Minister blong Health mo semtaem Prime Minister about opening blong boda, bae yufala i givim priority long olgeta RSE woka wetem SWP wokas we yumi harem fulap oli stap kol, oli wantem return i kambak long haos? Yes, of course. Once we boda i open, be mi open sesame blong eni man blong bambae hemi save go kam nao. Be long naoia, kasem long taem ya, bambae Labour Department bae i sanem lis i go long technical teams blong health. Totally, bambae yumi tekem wan evaluation long we ples we oli kamaot long hem, risk we oli gat long sik. Yumi weim gud taem we i finis, yumi letem olgeta bambae oli kam insaed. Bambae i gat wan quarantine. Bambae Health Technical Advisory Committee, bambae hemi kam antap wetem. Be bambae hemi wan quarantine we hemi les long ol days we bambae olsem we tede we hemi stap. So bambae hemi no 14 days. I possible se yu tes tu taem long New Zealand finis, yu kam tes namba tri taem long ples ya 3 days, yu no gat, yu release. Yumi mas enablem ol pipol blong yumi we oli karem mane blong olgeta oli kam, blong oli yusum evri mane blong olgeta long aelan blong olgeta. Bakegen long saed blong boda opening ya, bae yumi ekspektem tourist blong oli kam in taem we yumi openem boda? Mining blong boda opening ya nao, long tingting blong mi se tourist bot i kam, Prime Minister hemi extendem encouragement i go long ol pipol we oli onem ol bungalows mo ol ples we yumi save fasilitetem ol tourist. Yumi stap open long ekonomi blong yumi blong bae i ron spid bakegen. So wanem sam long olgeta strategies, ol niufala o narafala strategies we gavman hemi stap traem blong krietem, mekem blong krietem moa jobs blong olgeta niufan we oli stap insaed long kantri? Of course, yumi no fogetem ol programs long Vanuatu we gavman hemi offloadem stap, 70-30. Agriculture hemi stil rod blong yumi planem ol kakae blong yumi. I go kasem value addition. Yumi gobak long wanem we gavman i stap mekem long fastaem. Remittance hemi hemia nao. Once we gavman bambae hemi saenem, bambae hemi ratifaem pay surplus, ol opportunities blong yumi bambae oli open. Blong bambae yumi save go kambak. Yumi openemap ol markets blong yumi tu. Blong yumi save exportem ol aelan kakae blong yumi i go long ol difren ples ya. Blong bambae yumi karem mane long hem. Olsem mi stap talem se gavman hemi luksave se yumi, olsem yumi stap talem se milk and honey blong yumi we God hemi givim blong yumi, hemi graon blong yumi. Yumi developem ol graon blong yumi. Yumi export. Yumi develop in such a way that yumi fidim bak ol pipol blong yumi. And hemia nao bambae yumi stay sustenem livelihood blong yumi. So laef i go bak long normal, no gat eni niufala samting. Yumi revampem mo bildim strong ability blong yumi blong bambae yumi save compete long environment we i stap. Of course, tourism hemi minim se ol jobs, construction, fulap long ol roads we bambae oli hapen naoia, bambae oli tek ples. Ol conditions we Council of Ministers i talem. Travel i go long islands bambae hemi restricted. Bae hemi folem wan set proses. Be long saed blong ol development blong Vanuatu, ol building blong ol roads, ol nara infrastructure, bambae olgeta oli proceed. And of course, taem yu mekem development projects oli foldaon, ol bigfala infrastructure projects ia, bambae oli krietem employment, bae oli krietem economy. Tangkiu tumas, Deputy Prime Minister. Bakegen, sapos yumi save tanem yumi go lo saed blo social media, influence blong hem lo saed blo public opinion. Sam comments mo post lo Facebook, hemi sometimes hemi se hemi very offensive, a? Wanem opinion blo yu? First of all, mi talem olsem se, yumi andastanem. Yumi andastanem se pipol oli frustrated long taem olsem ia, oli confused. Pipol we oli lusum loved ones blong olgeta oli wantem save se be hao nao situation ia hemi kirap. Hu nao hemi kosem? Yumi evriwan yumi interested blong yumi harem save. Bambae yumi lego evri samting i stap long han blong polis. Polis bambae oli mekem investigations. Justice system hemi stap available. I no just because we mi mi minista blong olsem internal affairs, blong polis, bambae mi mi interfere wetem police investigations. Bambae yumi evriwan yumi aware se blong interfere wetem wan police investigation, hemi wan criminal offence hemia. Mi olsem wan loya, mi save bitim fulap se taem polis i statem wan komplen i stap long polis, just no go anywhere klosap long hem. So yumi trastem ol polis se bae oli finisim wok blong olgeta. And sapos ol pipol oli confused, bae hemi no laesens blong yu blong bambae yu swea o blong yu kritisaesem difren man. Gavman hemi akseptem blong yumi evriwan yumi kritisaes long wan samting we hemi rong. Be wan samting we yu harem long rod olsem se hemi ruma, olsem se yestede mo bifo yestede yu harem oli stap talem se bae i gat wan moa lockdown, wanem tingting blong yu? Yu no speculate long taem olsem. Yu no speculate. Bikos speculation blong yu ia nao hemi save fuelem pipol blong bambae oli swea, pipol blong bambae oli brekem loa, and pipol blong bambae oli harem mo nogud. Yumi, yumi stap kwaet. Yumi trastem ol structures we yumi putum available i stap. Ol investigations bae oli kasem en blong ol. Whoever bae bambae hemi prosecuted, sapos hemi mi, then letem hemi be so. Bikos hemi ol consequence we oli flow from situation we yumi stap long tede. Be mi sori blong luk se fulap pipol oli swea. Fulap pipol oli talem ol toktok olsem se bambae oli karem ol weapons, oli distroem laef blong pipol. Hemia, hemi no even culture blong man Vanuatu. Yumi kam kamaot long nakamal. Yumi ol pipol we yumi respektem yumi. Yumi ol yangfala, yumi respektem ol olfala blong yumi. And ol olfala oli luksave nid blong yangfala blong bambae oli. Hemia we i hapen long nasty saed blong hem we i hapen. Bambae yumi talem glad blong bae yumi talem tata long hem, bikos hemi no fasin blong Vanuatu. Tangkiu tumas, Deputy Prime Minister. So, lida blong opposition hemi allejem se yu bin aot long quarantine without the proper authorization long namba 6 March. Hemi mekem wan right to information request i go long DG blong health blong rilisim tu document blong pruvum se yu bin gat proper authorization blong aot long quarantine. Wan hemi recommendation blong wan approved medical officer, mo wan hemi approval blong director blong public health. DG i no provaedem yet olgeta documents ia. So, kwestin i stap se, did you breach quarantine protocol? Absolutely not. Bae mi prijim from wanem? Mi mi Deputy Prime Minister blong Vanuatu. Afta mi bambae mi mekem ol, bambae mi ol loa i stap blong bambae ol narafala man oli folem, and bambae mi mi no folem. Mi mi kam insaed blong, just for the record, yu understand? Mi mi stap yet long New Zealand long namba 10, 12, 14 mo 16 February. Taem we COVID hemi stap insaed long Republic blong Vanuatu finis. Sam long ol hotels ia oli rekodem ol passengers we oli kam insaed. Hospital blong yumi tu, hemi gat putum wan notis i kamaot. Mi mi stap yet long New Zealand. Se gat wan situation blong COVID. So yumi, blong yu, yu talem se mi mi brijim protocol. Mi far-fetched lelebet. But anyway, mi stap, olsem fulap long samting oli stap long police investigations. And mi no wantem se bambae mi talem eni samting blong bambae mi kompromaesem ol investigations we oli stap. Lida blong opposition i gat evri raet blong bambae hemi leim komplen, we askem infomesen. Be mi mi stap 14 days insaed long quarantine, semak wetem ol narafala pipol. Nao mi mi stap long wan eria blong isolation. Mi mi isolated long ol narafala ges blong Ereko Island Resort. Long namba 14 dei, mi mi save se yu quarantine 14 days. 14 dei mi mekem enquiry long ol top officials blong health. Mi askem long olgeta, i gat eni samting we bambae i blokem mi naoia we mi stap 14 days blong mi save kamaot? Ansa we mi risivim, hemi i no gat. Ia long Sande mi se then mi wet long leta blong bambae yufala i rilisim mi long hem. And oli se bae i gat wan HEAC miting long 2 PM long that afternoon. And mi stap wet. And leta blong mi hemi kam, hemi go stret long ol owners blong Ereko, bikos olgeta nao bambae oli rilisim bot blong bambae i save karem yumi kam narasaed. And taem mi askem long olgeta, oli se yes, leta oli risivim finis. Mi save aot, and mi aot. So mi mi no aot long own tingting blong mi. Mi no brekem eni protocol o eni samting. Long wik bifo long hem nomo, i gat wan narafala hotel narasaed long mi nomo. Oli faenemaot se i gat COVID. Olgeta we olgeta oli no kasem COVID, oli rilisim olgeta afta 14 days. Olgeta we oli gat COVID, oli stap another 7 days. Mi no save se bambae mi mi expected blong mi folem wanem protocol blong hem o wanem rul bakegen. Mi folem evriwan strictly, mi mekem sua se oli authorizem mi, then mi mi livim quarantine facility. So mi no actually brekem eni protocol. Hemi misleading blong talem. Tangkiu tumas, DPM. So yu stap tingting blong tekem legal action folem olgeta accusation we hemi kam? Sorry, yu stap tingting blong tekem eni legal action folem olgeta accusation we hemi kam long yu? So sapos we bambae i kasem stage we bambae mi filim se bambae i afektem reputation blong mi. Bikos mi, nem blong mi hemi evri samting blong mi. Sapos yu kam blong tarnishem nem blong mi, bambae mi difendem as much as possible. Mi wantem blong filim se ol pipol oli save move on. Mi girap, mi no gat eni information we mi stap, we bambae i save fomem opinion se mi mi brijim conditions. Be sapos we oli wantem se bambae oli kontiniu wetem investigations blong olgeta, oli kontiniu wetem. Bambae len blong hem, bambae yumi luk weta i gat wan samting o i no gat. Mi stap talem naoia, mi no brijim eni protokol. And mi ting se lida blong oposisen hemi sud desist blong hemi stap tokbaot ol samting olsem ya. Hemi tokbaot wan flaet blong namba 20. Hemi se plen ya nao hemi karem sik i kam. No, it's not true. Few days bifo, sik i stap finis. No, bifo long flaet ya. 2 weeks bifo long flaet ya, oli faenem COVID long sam ples long ples ya finis. So hemi misleading blong stap talem toktok ya. So mi invaetem hem nomo blong bambae hemi keful long ol toktok blong hem. Mekem sua se i accurate. Mo bambae hemi no stap mislidim ol pipol. Bikos sam allegations ya oli kasem famili blong mi. And hemi sad se i save hapen olsem ya. Tangkiu tumas. So long laet blong allegations wetem possible breach blong quarantine ya, olgeta allegation hemi go tu long olgeta UMP MPs. Hao nao yu luk hemi afektem UMP future long current coalition government? Yes, mi filim olsem se sambodi i wantem stigmataesem relationship we UMP hemi gat insaed long current government. Politically speaking, Union blong Moderate Party nao hemi stanap wetem ol narafala political parties mo i stanap gavman we i stap tede. Bambae hemi stanap wetem Praem Minista, i stanap wetem gavman ya kasem long hem. Ol allegations we bambae oli stap kam agens UMP, i no gat mit long wan long ol toktok ya. Mifala i strong, mifala i united olsem wan political party. Bae mifala i gat congress blong mifala long Julae. Bambae mi kala lelebet. And bambae mifala i kontiniu blong sapotem solidarity mo stability long nesen ya anda long this Praem Minista we mifala i admaerem leadership blong hem. Wanem hemi status blong 2021 COM decision blong dissolvem Ministry blong Justice, and bae hemi kam anda long yu? Yes, bambae hemi kam anda long ministry blong, in fact, no, ministry blong Department blong Justice bae hemi kam anda long ofis blong Praem Minista. Mi, mi dil wetem bambae olgeta blong correctional services. Olgeta oli kam andanit long Ministry blong Internal Affairs. But yeah, justice hemi kam andanit long Praem Minista. Rightly so, because only institution we hemi capable blong some potentially bambae i save mekem justice bambae hemi run independently, i no better than the Prime Minister's office. Gat kwesten saed, from wanem gavman i stopem ol inward international passenger flight we i kosem plante hardship long ol seasonal workers, ol citizens blong yumi we oli stap wet long taem blong kambak long Vanuatu. Be yet gavman i alaoem national soccer team wetem ol official blong kam insaed long kantri long stat blong wik ya. From wanem i gat special treatment long olgeta? I no gat eni special treatment, olsem mi stap talem. Yu save, bae mi eksplenem olsem ya se, bae yu harem taem yu statem wan enjin, olfala bifo oli stap pulum manivel. Yu tanem, yu tanem, yu tanem. Yu harem enjin ya wok, be taem enjin hemi ron, hemi ron gud nao. Hemi semak olsem hemia. Yumi stragel ya blong putum in ples wan sistem blong yumi dil wetem COVID, manejem. Yu gat toktok, yu harem olsem se i kamaot long technical committee, i kamaot long Council of Ministers, yu harem wan minista i talem olsem ya, yu harem Public Service Commission i talem olsem ya. Hemi ol long wan effort blong yumi traem blong yumi synchronisem wanem we yumi stap mekem. Naoia i stap, yu gat wan pathway. Whoever hemi wantem kam insaed long kantri, i pas long director blong health, bae hemi authorisem, Bambae hemi kam. Yumi talem sori se yumi stap openem boda, klosem, openem boda. Be hemia hemi based long ol advaes we yumi stap risivim. Council of Ministers i no karem disisen nomo long wan vacuum. Be yumi gavman, yumi fes wan we bambae i akseptem ol shortcomings blong yumi. Sapos yumi mekem sam mistakes, yumi apolojaes long ol pipol blong yumi. Be mi bilif se strakja we i stap insaed, stap nao ya, we Health Emergency Advisory Committee plus teknikol tim blong helt oli putum in ples, hemi blong helpem yumi evriwan. Bambae namba 1 Julae, hopefully evri bisnes ya oli bihaen long yumi, mo yumi gobak long normal laef. Be naoia kasem namba 1 Julae, gat wan pathway yu mas folem. Yu folem blong bambae yu save kasem akses long sevis. Tangkiu tumas, Deputy Prime Minister. So looking forward i go long future, wanem sam long olgeta major challenges we yu ting se hemi stap long fored blong yumi? Gavman hemi wantem tumas olsem blong mekanaesem availability blong ol services blong hem long ol pipol. Hemia nao hemi challenge, samtaem hemi slow blong yumi oflodem ol mane we hemi stap blong helpem ol pipol, blong yumi enkarejem pipol blong oli plan long ples blong olgeta, and blong helpem pipol blong oli setemap ol businesses we bambae oli save givim value long ol products blong yumi. Hemia nao hemi challenge. Hemia nao olsem mi stap talem, taem wan gavman hemi kam insaed, i setem policies blong hem in motion. Even structure blong machinery blong public service, hemi mas tekem taem blong bambae hemi save react long hem. Long once we bambae hemi kasem, bambae hemi rong. So ol samting olsem 70-30 we olsem yu wantem wan trakta, yu pem 30 percent, gavman i pem 70. Ol officials blong yumi oli nid blong oli go long next level. Be sapos ol pipol blong yumi oli gat graon, hao nao bambae gavman hemi save talem se oke, bambae mi mi givim yu trakta ya, yu developem graon blong yu finis, bambae mi mi karem bak 30 percent blong mi. So mi getting policies off the ground, mi tajem lives blong pipol. And yu luk olsem value addition, yumi helpem ol pipol blong yumi blong bambae oli mekem value added products. Wan narafala option, olsem yu lukluk long narafala kantri, yu groem ro long ples ya, yu kasem ovasis nomo, oli developem i kam long value added finished product. Be location long ples we kakae i kamaot long hem, o product i kamaot long hem, oli kreditem i kambak long Republic blong Vanuatu. Yumi save wok spid ya, o yumi wok gradually olsem ya. So mi stap talem, challenge blong Vanuatu hemi fragmentation blong hem. But of course, bambae gavman hemi traem bes blong hem wetem ol officials. Naoia we yumi save manejem COVID, blong bambae yumi spidim ap, from by 2024, long en blong gavman ya, i gat ol gudfala samting blong bambae yumi talem long ol pipol. Health facility blong yumi ya hemi kam antap finis. Bae yumi tagetem ol pikinini blong yumi tu long education pathways blong olgeta, blong bambae oli go long ol ples we naoia we stet hemi wantem blong go long hem. Ating yumi gat fulap loya, ating yumi gat tumas loya nao, yumi stap gat tumas toktok i stap kamaot olbaot. Yumi fokus long ol pipol we bambae oli develop, bambae oli groem, ol yangfala we bambae oli groem Vanuatu long tumoro. Oli stap tokbaot ol samting olsem ol biomeds, pipol we bambae oli ranem ol medical equipment. Hemia gavman i stap talemaot finis, be challenge ya nao hemi blong mekem ol pipol oli kasem kwik. Bikos taem we yu stap talem long wet long wan Nivan blong hemi kam fowod, Nivan tu hemi tekem taem blong hem. Gavman i stat redi blong hemi linkim tu. Hemi linkim tu ol sevis ia. Bambae i available long ol pipol blong yumi we oli go overseas, oli go long wok long RSE, wetem Pacific Labour Mobility. Blong taem we yu stap long ol kantri ia, be gavman i helpem yu blong yu invest. Yu no wan resident nomo, be yu kam wan investor insaed long kantri blong yu. So bambae wans hemia hemi speed up from fulap long olgeta RSE, oli askem hao nao bambae oli save karem access long ol sevis ia. Hemia nao hemi connecting ol Ministry blong Trade, Ministry blong Industry, ia, departments blong industry. Nid blong connect ol machinery blong yumi blong public service, oli nid blong wok wan. Naoia yumi evriwan yumi stap traem blong mekem wan samting blong yumi. Wan man i jam long plen i go long wan, narawan tu i jam long wan plen blong hem. Fogetem se yumitu tugeta, yumitu wan plen nomo, yumitu tugeta i go, yumitu mekem sem sevis blong gavman. So that's the challenge. Engaging, committing resources and services. Tangkiu tumas, Deputy Prime Minister, long taem blong yu tede blong yu save toktok stret long mifala mo semtaem olgeta audience blong VBTC we oli stap join. And tangkiu tumas bakegen long taem blong yu, and hemia nao hemi bringim yumi kam long end blong special interview blong yumi wetem Deputy Prime Minister long saed blong COVID-19, hao nao gavman hemi stap dil wetem tede. Yumi wisim Deputy Prime Minister long tim blong hem, Waikato Chiefs rugby team, we bae hemi wisim olgeta good luck blong tomorrow's match against Auckland Blues. And yes, bakegen, tangkiu tumas long evriwan.